abwatani be sekta ya bodaboda urwase kaunti ya Kisii abagambi korwa Bogusero South amono MCA be wodi ya Bogusero Homuske Vincent Abuga igo waikirana sigikaro ase chiro ya Mosocho rikoretwo murembe asaba na bodaboda magigayo guswikwa kwechia bisi chiabo ase sub county ya Kitutu Chache South gikaro heke nigo gitareta matunda igo baikire tariki ye yomutinyo kane ase barachi gukwanira obora yubuya muri kito tiboni asanya aroboti rwa senchira yubukira Neiki eyemo yairine kurwa ugosie kwa wechi bisi chia bodaboda imiye sub county ya Kitutu Chache South ayega maiga yeri berera litindiko nekegwa gati ya barai na boigo abarundia Goikira lero nigo mu president o bodaboda Kisii County Jared Onchari atwarigi karo iliogotegerera amaoni na boigo kerike irete ugosie kwa wechi bisechio asa marieta Jared Onchari rere mu president o bodaboda Kisii County lero lituko eliene igona lia ramisi gona tokase egode kurunga Bogusero ward asiri berera lialenge gati yabana bodaboda barundia gati yoborai na barundia paka ya ikerete ofisia ye wodi yega siekwa lakini rende sengenjo yeliberera lero tumirana na barundia na baraibeji semo chionsi ukwanira egere tumanyenga way forward nereri egere abarundi baitomba toka bagutumana hase chinkwana chaira egekali tukoria lero umuchando yoni gotaera kurende ni garigania egikaro kende etariki ya mumutinyukane omwako yoiga eliogotegerera na boigo kumanya emechando y'abana bodaboda natene nige kai ikyo officially baka baje ofisi ya county abantu abarayi bose babu Bogusero toje turwe way forward tumanye ngiye gukora segodi ya Bogusero egere umuchando yo abe nabasaba murembobe chisegi nchiba na amanyi gatekeka gona saba amasikani ara bali tangani na amangana y'iki politician chira so yesemo mbaba sikutumika n'iki politician igetambukero ekeigani gokiaegwa okoboko na barunde bensemeyo asogoke ya chisegi ari Richard Obeko Bogusero toerane rubyasengeye president wa Bogusero yaito yonto atwara ari bera talite na enderende buna barundi ndataite okubwatera aisira roiga twarusere differences chiamaega wanira nere mu president Kisii County twaidiri tukotoja kuumera na tokoro mojando ri once and for all muna barundi ba Bogusero ase korende comment na yo mu president yateba nigo agendrete konekia ingabokonyi bunde bukurwa ase serikali nene serikali ya county uchiasa bana bodaboda kiroya omo kumuikira buri nonya guike binyoro ime pene bitinjiri chikurwa ase county government jenga getenga abo bisabana kuru ekerna biri kurwa ase county urali ngo birada sub county cheas kuru sub county as bianda ward yacho kabage stage kuna bone kisasa isikia mabere kegenda tokonya bana bodaboda bane monno ande monno because abana bodaboda bange goto bagosomba mabere ayo kokobo kama ase county ngo wakanwa around 1.5 million igoni ndo chenga ebintu bye county utogenda ko benefit andi muna bono ntoire gasio malam utogenda ko banga kitoko cha kwenyoragera bana bodaboda baito bakonya ke wetere binde igi karobo igo ekikyaba ke wikiranwa no MCA be wodi ya Bogusero Vincent Abuga igonere abwatuka okoboria asateba chingaki abaiga baraigwanane na gutwara omurembe ni garire gitambukiro nandi gyo kubaigurira bisiyu asoboya ning understand thing to mona bodaboda agoetera ning understand thing mona bodaboda unokobeka chichaga etiro mugaso igoro the all day ning understand thing mona bodaboda unogotweme mbura marago botware kendo gosere nyu igorera unandega iga onda igango protect y'abantu abonse erinde kere tu akore kunene bochi chama kobe one thing Riga ase chiro ya Mosocho egotoke ward ya Bogusero imeye bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii ile ni konkoro kwa Dipon Asanya.